Tini ni koklamo chwng haino hai borom gwnang sir Radha Charan Debbarma chini logi o tongo. Chwng tini silainai borokno tini social media o emon khaino nukha je kwcham bai tabukni mwnwi laijak, yagrom laijak. Belai kheno khatung laijak, chwng joto obo hai khe nukha hwnkhe chwng jotono tongthogo. Kha khaio, ang tongthok twino tei kubun je nuknai borok bo tongthok khna. Phiya tamo wnglaikha? Borok to kaisa political party bai tei kaisa political party mililaima to kwrwi, kintu tini ni o jorao borokno mwnwi laijak khai nukha, yagrom laijak khai nukha. Obono no swngmung tini ni koklamo. Phaidi khai ha puila nono, sir no tini ni koklamo lamsogo sir, khulum. Hwnkhe je social media o nukmani je norok tini kwcham bai tabukni yagrom laijak tei mwnwi laijak. Actually, abo tamo bumutwi chwng kisa lukurok sina muchung ta. Emnite kono kharap uddesho kwrwi. Ko thangmani tini to 20 January, bisi kwtalni. Thik ase, souhardopurno poribesh o malai laikha. Tini North Bengal ni khoroksa gobesok, bo sara deshono Adibasi rokni khomota, odhikar, orthoniti, rajniti tamo wngnani dorkar, aboni upore kaisa bo gobesona khai tongo. Hwnkhe bo miya phaikha, bo North Cachar District Council, Karbi Anglong, tarpore nini Boro Territorial Council, Chakma District Council, Manipur, aro rogo, aro Hill Area Development kaisa tongo. Hwnkhe aro rogo thangwi bo Ladakh, Darjeeling, somosto jaga guriwi bo Tripura o miya phaikha. Hwnkhe agini ang bai jogajog wngkha. Hwnkhe bo ano khub request khaikha Khumulwngo bono kisa logi rinani bagwi. Sei mote ang CM bai contact khaikha. Hwnkhe CM tini 11:30 somoi chwngno somoi rwkha. Thik gorini kata romwino 11:30 somoio chwng bini chamber o thangkha. CM chwngno nasing songno tongo, thangwi malai laikha, kok sakha. Prothom je gobesok, bo borokni kok rok akorok salai laibaikha. Bo tamo bomtwi problem, tamo khaina dorkar, norok tamo mone khai. Abo bo somosto note tot khaibaimani pore, hwnkhe majkhane jehetu ang bo sujok wngkha, ang bo borok bai logi rwkha, kok sakha. Hwnkhe kok sawi ja obostha bujikha, asole are rajniti jesa phano khai tongo. Rajniti ba sorkar nwng tini tongano soni tonglak, soni tongano tai soni tonglak. Kintu sorkarni je protocol, je niyom kanon, abo to thik tongna nangnai bole. Abo jodi thik kwrwi wngkha hwnkhe, taile pore proshasono rajniti kaje ekebare direct bebohar abo kunu mote wngnani thik ya. Tabuk ADC o ja problem wng tongmani, ang to kha khaimani tabuk borokni tamnai triple engine ni sorkar, sorik dol borok, bongni modote tabuk rajyo sorkar choli tongo, 13 jon MLA ni support e. Hwnkhe se dik theke onek kasakasi proshasonik kajkormo khlai tini borok bai khub kasakasi tongnani kha khaimani. Kintu tini mangwnang Chief Executive Member Purno Chandra Jamatia ni khuktwi ja khnakha, obo to odbhut ghotona. Bishes khaiwi budget. Bosor puila no budget wngo, bosor puila mane financial bosor puila, March maso. Hwnkhe March, April o budget wngo. Hwnkhe ekta sorkar cholinani hwnkhe ekta prosason cholinani hwnkhe budget wngkha onnotomo. Agi chwng tongphuru wngkha khe, even chwng kwrwi phano chwng thung, 2000 theke 2005 TJS Congress jot sorkar borok bo tongkha. Kintu budget ni age pre budget kaisa wngo, alochona wngo ta, budget no final khainani bagwi. Pre-budget duita store wngo, kaisa wngkha khe officer porjaye chief secretary, finance ni secretary, tarpore ADC ni chief executive officer, tei kaisa pre-finance. Hwnkhe tai onno officer rok tongnai, ADC ni bo PO, TO, jara jara finance o nainai borok bo tongnai. Boni netritwe kaisa ADC ni tamo requirement tong, tamo demand, tamo borok khaina nai, tamo bo jaga bisi jorani nai, borok tamo khai abo rajyo o officer level o borok alochona khaio. Chief secretary ebong CO ni netritwe je team. Hwnkhe alochona khaiwi mani pore second phase o political executive jara tongnai, Chief Minister, Finance Minister ba onno Cabinet Minister, oro Chief Executive Member ba others jara Executive Member jara tongnai, borok o officer level o je meeting mani aboni follow up action hisabe aboni gurutto, aboni mane wngkono politically bwswk jora tei tamo dorkar, abo o political executive o pre-budget alochona wng taikhe. Abo khe bargaining o ADC sanai, Chief Executive Member ba others Executive Member sanai, chini o dorkar, obo dorkar, obo dorkar, rajyo sarkar sanai hai, hai, hai. Hwnkhe ekta buja pora khai ses met ekta budget rajyo sarkar bo wngkha khaio, ADC bo ekta serokom bhabe budget place khaio. Aboni pore borok budget approve khaio. Kintu i 21 ni pore Tipra Motha ADC prosason thang pore pre, mane budget twi officer porjai bo kuno meeting kwrwi, political level bo kuno meeting wngya. Rajyo sarkar bini ichha mote borok budget boraddo khaio. Nwng moji chajak di, moji chajakya, moji nini requirement bwswk abo swngna dorkar kwrwi, sana dorkar kwrwi, borok abo hai khe budget approve khaio. Hwnkhe abo wngkha khe to chahida tamung tongo, abo tei saimanani kwrwi khe. Ete khaiwi ekta prosasono diphang ekta gap o jaga surute no twi wngmani nukjago tai khe. Aboni pore je budget pass wngo, ekta somoi Bamfront sorkar tongphuru, bisa mane budget o ja rang phaio, ja buksinjago, somosto rang ADC ni ri rohorkha. Hwnkhe onek somoyo state government bwswk rang kwrwi, borok bo central government theke mankha khe se rwna hwnkha khe. Onek somoyo 6 maso waisa duita koi rohoro, kuno somoy 4 maso rohoro, mane kuno maso, kuno bosor hwnkhe quarterly wngo. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe borok thik khaikhe 3 mas ontor ontor borok ni je approve budget, o budget ni rang rwjaknai. Bwswk borok wngkha 1840 koti takani budget khaimani, Rajya Bidhan Sabha budget o abono pass khaikha 860 koti taka. Hwnkhe tabuk last quarter ni rang mana kwlaio, tini January ni 20 tarik hwnkhe March porjonto se hwnkha khe bo tai 2 mas 10 din se tongsio tini soho. Tini soho tai 2 mas 10 din, kintu tabuk quarter ni rang rwjakya 300 koti taka. Hwnkhe tabuk jehetu abo hai wng tongkha khe phainai maso je beton bata wngnani kuno possibility tongnani kok ya ta, jodi abo hai obostha wng tongkha hwnkhe. Hwnkhe abo to wngnani thik ya bwle. Nwng borokno budget khaiphuru bo nungya. Boni chahida, boni demand bo nwng naiya. Nwng je approve budget khaikha, o budget ni rang bo nwng thik moto rohorya hwnkhe to bahai khe wngnai ba. Hwnkhe obo kaisa problem nukjakha. Second problem nukjakmani hwnkha khe, ekoi mane government o tonglaiwi ang khubui obak nangkha. Jemon chini government tongphuru, chwng central government onekguli project reject khaio. Even BJP government phaimani pore porjonto se onekguli, ang CM mani pore onekguli project khaiwi chwng hostel rok sanction tubugo. Ahai khaiwi 45 ta hostel ADC prosason chwng khaikha. Kintu tabuk mane sudu abo simi ya, bibinno samung humung chwng central sponsor theke ba central government project tojak rohorwi, jodio BJP government phaima pore abo ektu kom mankha. Er age jemon tabuk chwng ei je music college khaima rok, nini hostel khaima rok, abo central government project tojak khai pathogwi o budget rok chwng hisabe rang mano ta. Kintu tabuk wngkha khe ADC song plan khai, estimate khai central government o rohornai, kintu abo rohornai khe through Tribal Affairs Department theke planning section o thanai, state planning section, state planning section theke recommend khai borok Delhi pathoknai, jekhane jekhane je doptor o borok naio. Hwnkha khe tabuk hwnkha khe borok ADC song state planning o, mane Tribal Affairs bisingtwi state planning commission o pathogo, planning section o pathogo, kintu kunu dhoroner recommendation rohorjakya. Rohorkha hwnkhe boni state government ni je somosto demand, abono se borok rohorba, ADC theke jeta recommend khaimani, abo hwnkhe rohorjakya. Tabuk porjonto ekta borok project oboni bagwi ADC alada khe central government theke manani je possibility tongmani, sujok tongmani, abo theke bonchito. Hwnkhe are obo to tamni bagwi wngna kwlainai ba? Are abo to central government bo chinta khaya nw. Bo rohornai rohorya bo se thik khainai. Nwng simi se bwlai, obono please see hinwi rohorkhe se pai thango. Naidi. Ba forwarded hinwi rohorkhe se pai thango. Forward khai ri rohorkha. Aswk se nini kam. Abo su se borok abono record, planning section ni record khaiwi recommendation porjonto rohorjakya. Ete khai ADC elaka khubui deprive, obo to are abo to sorkar jai phano tongthung. Ani demand to ang khainai central government to. Nwng o jaga atkogwi tongnani to kuno karon kwrwi. Hinkhe abo kaisa mosto boro problem. Abo kunu din wngya kho. Age IPFT 2000 theke 2005 borok bo onek somoyo abo hai khe rohoro, rohor paino state government ni rohoro. Rwnai to central government se, nwng to rwnai ya. Kintu oro theke se tabuk khe recommendation rohorjakya. Abo mosto boro problem, abo kunu mote wngnani thik ya. 3 number je kok o jaga kok kasaka abo wngkha khe je share of tax hisabe plan fund ni bagwi budget o je rang manmani abo wngkha nini jemon professional tax, agriculture revenue, forest revenue, ONGC ni revenue, oi je gas tes jeta manwi ONGC jeta wngkha khaima aro theke revenue. Hwnkhe abo percentage tongo. Jemon forest ni 75% revenue mannai. Professional tax ni 50% tax rwnai. Rajyo ja professional tax, jara chakri bakri khainai rok, borok je tax mani, a tax ni ordek ADC mana kwlaio, ain goto. Kintu abo budget o reflection wngkha, kintu budget boyo nwng professional tax o rajyo sorkar bwswk o financial year o bwswk rang nwng mankha, abo to bono jang nang bwla aswk mankha, sei onusare nini bago ja tongmani share of tax nwng share hisabe nono aswk rohorkha. Forest to same, hwnkhe agriculture same, hwnkhe ang saka je are forest to nongni se Tipra Motha ni se forest minister, Animesh Babu. Hwnkhe norok bono non officially bo swngmano, officially bo swngma bwle, kuno to osubida kwrwi. Borok jodi abono note down khaikhe, je thik ase, abo to thik no, ang abono khoj khobor ma nanai. Kintu abo ADC no inform khainani dorkar, chwng forest aswk tax mankha, professional aswk mankha, agriculture aswk mankha, gas aswk mankha, ba je je share of tax hisabe, ma vehicle tax hisabe, je gari gura je tax, a tax o chwng aswk mankha, hwnkhe a tax ni rang bwswk nwng adai wngkha, abo khe jano khe asole sotto da mitha da thok kaisa ri rohorkha, obo hai khe abo ekta obiswas ni bataboron wngwi mano. Hwnkhe borokni dabi tongmani ahai khe rohordi chwngno jano di norok bwswk tax adai khai, kintu state government thai kunu information rok rohorjakya, budget bo abo kwrwi, phole borokni doyani upore no o budget choli tong tongkha. 4 number problem ni kok wngkha asole, tamnai nini ei je ADC elakani je khas land. Age hwnkhe chini government 2021 porjonto, 20 porjonto, chwng jotokhon porjonto tongkha, totokhon porjonto ADC ni land, ADC ni allotment committee, chwngno recommendation khaiwi o allotment committee no chwng recommend khaiwi, mane within mas kaisa, 15 din mas kaisa bisingno allotment rwnani sujuk tongmani. Karon allotment committee to ani ADC ni se, hwnkhe borok thangwi wngkha khaio, SDM, DM, borok bar bar reminder rwkha khe automatically abo mano. Tabuk wngkha khe ADC ni allotment committee kwrwi, state government ni allotment committee, ADC elakani khas land khoroksano phano borok tabuk porjonto allotment rimaya. Othocho o allotment man gwnang thwijaknai NC Debbarma jokhon minister tongphuru, aphuru no o je order tongmani ADC ni, ADC no allotment committee form khai borokni recommend sara, borokni tamnai supari sara 1 inch ha baknani ba nanani sujuk tongmani ya. Kintu i government phaima pore abo borok o order no cancel khaiwi, abo executive order tongmani, i order no cancel khaiwi tabuk state government ni allotment committee mani phole ADC allotment sabno kabo bo sai maliya, ar ADC jeta suparis khaimani abo bo maya. Mane sobcheye boro somosa, othocho jodio politically sana thang khe, vote ni age to onek saka je Tiprasarokni aswk jaga dokholo tongo, allotment maya, homok maya, tok maya. Kintu tabuk bastob obostha khe ja age sujuk tongmani abo sujuk pujo tabuk segwi nawi allotment rinani kuno right se tabuk kwrwi khe sabno rwkha, abo bo sai maliya. Land wngkha ADC ni, nwng allotment sabno rwkha. ADC ekbare ondhokare. Age hwnkha hwnkhe 2020 porjonto allotment committee ADC allotment rwnani hwnkha khe state government phano jodi mato maya poriskar aino tongo je ADC no bypass khai allotment rimangla borokni concurrence sara, suparis sara 1 inch allotment rwnani kotha kene kwrwi. Hwnkhe tabuk o right segwi najakha NC Debbarmani period no, bo jokhon revenue minister tongphuru no. Abo kaisa tabuk ADC ni sobcheye boro problem, land ni problem. Tarpore 5 number je bishoye alochona wngkha, abo wngkha khe ei je Finance Commission rang, 15 Finance Commission ni je rang, o rang agi chwng tongphuru to motamuti jototuku mano, prai 120-25 koti taka mano. Tarpore village committee borok prai 240 koti porjonto mano. Tabuk wngkha khe only 5 koti taka. O 5 koti taka bo tak porjonto se maya khupo. 40 koti ni jaga 5 koti. 5 koti. Ar ei 240 koti takar moto village committee rok. Village committee rok rang se swbai maya, khoros khai maya. Ekta village committee 4 koti, 5 koti, are 4 lakh, 5 lakh, 10 lakh khe rang. Hwnkhe nini 527 ta village committee tongo. Hwnkhe bwswk rang phaikhe ba prai 200-250 koti taka kasa kasi rang. Tabuk hwnkhe abo agi hwnkhe ADC no borok janogo. Chwng village committee aswk rang rwkha, headquarter aswk rang rwkha. Hwnkhe ADC jokhon horano, aphuru khe ADC prosason borok o village committee no supervise khe, bisan khai mano, norok rang bahai khe khoros khai, tam khe khai monitoring khai mano. Tabuk khe ADC no kunu jab jano gya, asole village committee rang da rohorkha rohorya, borok ekebare sai maya. Hwnkhe ekbare dislocate obostha tabuk. Tarpore ponchayat department ni rang untied fund hinwi rang mano. Age abo wngkha khe, headquarter mano, village committee mano. Abo jonosongkha ni anupatik hare mano. Non Tiprasa wngkhe 175 taka mannai, Tiprasa wngkhe 250 taka mannai. Mathai piso. Hwnkhe ei matha piso 250 taka, 175 taka non Tiprasa. Hwnkhe abo ekta ongso share headquarter thango, tei kisa share hwnkhe village committee level o thango. Tabuk pura puri o rang bondo. Rang rwjakya. Ar village committee rwi da tong rwi tongya borok ADC ekebare kichu phano saimanya. Bong yago kuno information kwrwi bongno jab jano kya. Othocho abo jaknani dorkar. Village committee khe pura puri ADC ni control o. ADC ni se village committee. Village committee to rajya sarkar ni ya. Village Act no obo tongo. Schedule, Sixth Schedule ain tongo. Kintu bono bypass khai borok tabuk o block block bai khai borok RPM tarpm bai se borok tabuk khainani chesta khai tong tai. Ebong esara tei ekta guruttopurno wngkha tabuk central sponsor ni chwng age onekguli rang mano. Jemon, Jal Vibhajika Prokolpo hinwi tongo. Ei je twima twisa rokno bitti khaiye project scheme wise rang, ekta scheme abo 10 koti, 15 koti taka porjonto rang. Ete khai prai prottek bosor jodi 50 ta scheme ma hwnkhe, 50 ta jodi 10 koti taka khai hwnkhe bwswk phaikhe ba 5 dosang 50, prai 500 koti taka moto. Abo 5 bosorni bagwi project. Hwnkhe aro prochur khainani sujok tongo. Jal Vibhajika Prokolpo, tabo bung swlaiwi Pradhan Mantri tama jojona khaikha. Kintu tabuk ei BJP sorkar phaimani pore ADC o ba Tipra Motha thangmani pore ekta scheme phano rwjakya, agini aborok pura bondo. Bondo. Hwnkhe kunu central sponsor ni scheme ni rang ba rajya sarkar ni je somosto project project ni rang 1 taka phano tak maya. Jemon Tribal Department theke chwng age o je khudro byabsa khainani bagwi, chikon chikon byabsa banijyo khainani bagwi ba bibhinno heto osusto borok rokno chikitsa ni bagwi chwng ontotopokhe bosoro 1 koti, 1.25 koti taka rang mano Tribal Welfare Department theke. Tabuk 1 taka phano naki maya. Hwnkhe ahai khaiwi tabuk je ADC no sorik dol wngmani sotto bo ahai khe deprive khai tongkha. Abo to belai kheno chaya. Tabuk sobche tei kaisa kok important kok wngkha. Ei je tabuk REGA ekta somoyo Bamfront chwng ADC tongphuru prai 90-92 hajar nukhung borokno rubber rwkha. Aboni bisingo prai 70-75% wngkha REGA ni rang bai. Karon 100 taka ni bisingo 10 taka se matro nango. 100 koti taka wngkha khe 10 koti taka se ADC khoros khe nango. Hwnkhe tai 90 koti taka nang central government taka nawi rubber khaidi, post cover khaidi, itsoling khaidi, repairing khaidi, ei somosto samung bwtang tang mano. Hwnkhe tabuk ei BJP phaimani pore Tipra Motha ADC thangma pore o rang bo rwjakya. Ar aboni logi tabuk je ain wngkha 40:60, 60:40, Rajya Sarkar ba ADC tabuk rwna nango 40 taka, central government ni 60 taka. Hwnkhe je ADC pension se rwi maya, beton rwna se phatapati, ekta development samung tang maya. Borok tamo khe tabuk tai 40 taka, 100 taka ni bising 40 taka rang khoros khai, 100 koti taka khoros khai khe 40 koti taka nang ADC khoros khai. Biyangni 40 koti taka ADC mannai? Bono rang bai borok tabuk tai REGA ni samung tang mannai. Hwnkhe ADC o, ADC ni pokhe REGA ni samung tangnani pura puri bondo. Hwnkhe ei somosya rokno twi ekbare khola mela alap alochona khailaikha. Ebong borok khubui-no, mane, kha khulugui-no Honorable CEM bo sakha, aro manjakha Additional CEO, Deputy CEO, EO Finance, borok tongwi i kokrokno sakha. Ang sakha, thik ase, chwng bo public nojoro tlangnai, Rajya Sarkar nojoro tlangnai, obo to dolni bepar ya, rajniti chwng jesa phano khlai tongano. Are BJP phano tabuk ADC prosason tongthung, rajyo o onno Tipra Mothani rajyo sarkar phano tongthung, borok jodi haikhe deprive khaikhe, jekheno onnai obo to ma sanai, ain se kok sanai bole, ain bai se kok sana nangnai. Rajniti dola doli tongwi mano, kintu ain no to chwng avoid khai maya bole, kintu tabuk i ain no avoid khai borok obo haikhe deprive khai tongkha. Acha, sir, Tipra ADC ni administration power o phaiphuru, phaimani simi tabuk se jora nwng koibar visit khaikha? Na, ang to dui tin bar no thangkha. Hwnkhe puila phuru rogo o problem rok face khaibai da? Na, amtwi mane saimaya da? Oborokno aswk detail sanani sujok bo kwrwi. Ang tini theke prai 1-1.5 bosor age waisa thangkha, aphuru CM bai malai liya, aphuru CEO bai malaikha. o Dumbur je mane twi no o Visakhapatnam ni kaisa company no borok abono lease rwmani, aboni birudde chwng deputation bagwi thangma hwnkhe deputation thangphuru to abo twi rok alochona khaina kono sujok kwrwi bole. Ba abo thibo thik ya. Aboni bagwi. Okay, hwnkhe takhurok bukhurok tinini o koklamno bahai wngjak kha, norok comment o khai di, norokni uansukma rokno share khai di, hai tinini koklamno chwng o jagano ma mwthak lai sinai, jotono no hambai, jora bo khosoi phai khe ba, khulumkha sir.